May ni 3, Pathienni hun ni tum tak el Lalpa. Online sa mela. Vawisuna Pathien thucha mi hriltu sa mela. Vawisuna Pathien thucha mi hriltu ding puong lawk hril angin Reverend H.B. Gothangning a ta. Chu hma chun ei hotu Reverend Doctor J. Songate program poimaw tak el launching program nei dingin hun a hmang ding a na. A hmang zo hin Reverend H.B. Gothang Pathien thucha hriltu dingin hun a lak zawm pei ding a nih ti chu ka hei puong a nih. Mipui lo entuhai po po, lo ngaithlatuhai po po, lungril le ti tak zet le ursun taka hun lo hmanga lo ngaithla dingin Pathien hming. ICI Secretariat meeting-a ei kohran hotuhai, ei kohran mipuihai le ngaithlatuhai po po a hmasa in reng elin ditsakna chibai ka buk cheu a nih. May tarik ni 2, kum 2020. Chu nia ICI Secretariat meeting inthung thurel resolution pathumna chun Tuithaphai Presbytery Standing Committee COVID-19 hripui le kuoma ṭhangpuina a tlawma zawnga pek a ni theina dinga ICI Executive Secretary Relief Fund an lo rirong hi lawmum le ropui a ti a. Hi Relief Fund hi la sunzawm pei le hma tieng peia rawngbawlna poimaw taka hmang a ni pei remtina hi thurel hin suklangin a um a. Chu le inruol chun Vijaya Bank Branch Churachandpur hmuna account tuta kar thar hin hawng hmang ning a ta, Executive Secretary le Secretary Finance ICI hai joint operator ni dinga relin a um a. Hi le inzawm hin vawituk hun ṭha taka hin kohran mipui ditum takhai le ngaithlatuhai po hin online Relief Fund launching program nei dinga remruot angin hmang theia kei khawm Pathienin hun ṭha tak mi pek hi lawmum le ropui ka hei ti a. Chuleiin ICI Executive Secretary Relief Fund hi ṭhangpui le sawmdawl ngaihai, ruo le relin in le lo a suksiet hun a dam, ṭam harsat leia sawmdawl ṭulna hmuna hai, beidawng le manganghai kuoma a tlawma zawnga sawmdawlna le ṭhangpuina a hmang dinga hi ICI Executive Secretary Relief Fund hi buotsai le siem a nih. Chuleiin vawisun May ni 3, 2020 hin ICI Executive Secretary Relief Fund hi kohran mipuihai le ngaithlatu ditum takhai hmu le hriet dingin kohran rawngbawlna kaupeng poimaw tak pakhat ni zawm pei dingin, hai hriet dingin pholang le ṭan zing a ni ta ti ka puong a nih. Hi Relief Fund-a ding hin kohran mipuihai le ngaithlatu ditum takhai sum le paia rawngbawlna ṭhang nghal theina kawt lien tak ei hawng zing a nih ti ei hriet nuom um ei hei ti em em a nih. Hi Relief Fund donor list hi fel takin office-a siem ning a ta. Sum hi kuta le bank account fe thlenga pek thei a ni ding a nih. Relief Fund sum hung Pathien iengkim thaw thei ei renga ei kuthai mi sukhratin mal mi sawm pei raw se. Hun sin ka lawm e, ka hun ka hmang zo a nih. Le Le vawisun Pathien ni lawm tak el a hin biel pumpuia ngaithlatuhai ta dinga hriet thei dinga hun ṭha hotuhai mi buotsai pek hi lawmum ka ti a, lawmthu ka hril ni sien la. Amiruokchu i mi hriet angin kei hi thuhril thiem mi le lei ṭha chu ka ni naw a. Kum khat lai deu khan Hmarkhawlien-a Executive Council ko a ni a. Taka chun thuhrilna hun mi pek a, dit tawkin ka hril a. Ka hril zo chun Upa Hmarkhawlien-a Upa Hrima chun, "I thuhril chu a ṭha ngei a. Amiruokchu tirkohai angin a thluk i siem ve naw a ni kha te," mi ti a. "E anga thluk am e, eini solfa an thiem lo a," ka ti a. Ama chun chuong laia tirko lien a tihai chu Reverend Mangsawilawi hai, Reverend Ngamlalchawl hai khan ni a. Anni ang khan a thluk ka lo siem ve naw kha ni awm a. Vawisun khawm a thluk bo bawkin ei hung hril ding a nih ti chu mipui lo ngaihai ta ding ei hril lawk ni sien la. Ṭha a tih. Genesis bung 19, chang 17-na kha, ti mei ti. Chun khaw nawma an khawi hnung chun, i hringna dingin tlan suok rawh, i hnung tieng hma naw naw rawh, tlanga sawn tlan rawh, chuong naw chun bohmang raw i tih, a ta. Lota chanchin a nih. Pathien kuoma ṭawngṭaina lo nei ei tih. Lalpa kan Pathien, i lunginsietna zarin vawisun chen hun ṭha in buotsai pek a. Mihriem dam sung hi kum 70 dam a nih, kum 80 dam a nih ti a ni a. Ziek ṭhenkhat chu chun tuktin par ang a nih. A ṭhena chun sum sawt naw te hung inlang a, bo nawk el ang a nih ti a ni a. Chuong sa khawm chun vawisun hin i lunginsietna zarin ni khat khawm kan inchawk thei naw sien la khawm, hun ṭha i mi belsak pek nawk leiin kan lawm a, lawmthu i kuoma kan hril che. Lalpa, vawisun hin nangma chanchin ṭha rawi ṭhe ding kan inbuotsai a. Nang a ṭawngtu niin kei chu a hmangruo chau ni lang ka nuom a. I ropuina mihaiin kohran hmuhai sien la kan nuom a. Kan umna ding hmun tlung thei dingin nangma mi ṭhangpui dingin i lunginsietna kan ngen che a nih. Lalpa, kharkhip hnuoia umhai, i lunginsietna zarin vawisun thlarau le lungril tieng bek chun nangin zalenna mi pe dingin i lunginsietna sandamtu Lalpa Isu hmingin kan hni che. Amen. Ei chang tieng chu i hringna dingin tlan suok rawh ti a ni a. Ana, tulai hi inkharkhip lai a na, lockdown lai a na. Ei chang thlang le hin mil takin an lang naw a. Tlan suok dingin vawisun hin hril ei nuom a. Ana, sawrkar pa chun ina inkhum dingin a mi ti a. Amiruokchu ei tlan suokna ding hi taksa thil ni loin, lungril le thlaraua tlan suokna ding, ringna intlansiekna kawnga tlan suok ding a nih ti hi ei hriet hmasak dingin nuom ei ti hle a nih. Lota kha mani ditthlang mi a ni a. Pathien thu nekin ama hringnun a ditthlanna kha hrat lem rawk hlak a kha, Nova'n a thaw suolna chu a nih. Ṭam leiin Abraham le Negeb tieng, Simram tieng, Palestina Simram tieng pang khan an insawn a, an inpem a. Chutaka chun Pathienin nasa takin mal a sawm a. Ran ruol khawm an hung hau ta khawp el a. A hmun kha an tep ta a, ran ruol an pung bawk si a. Chuleiin chun ran ruol an hung pung lei khan Abraham a siehlawhai le Lota siehlawhai inkara khan buoina suok rawk hlak a nih. Chuongchun malsawmna an dawng a nih. Amiruokchu chuonga harsatna an tuoka inthawk chun Abraham chun Lota kuoma chun, I dil lem tlang la, i fe nawna tieng tieng kei ka fe ding a nih, tiin a hril a. Hi taka hin a upa lem a ni leiin a naupang lem kawla an thlangtir hi Hmar papui dana chu an dik thlap niin ka ngai a. Amiruokchu Lota chun, nang a upa lem a na, nangin fena ding i dit thlang rawh, zuk ti ve hrim hrim sien la chu a mawi awm de aw ka ti a, a ti der naw a nih. Chuleiin chun ama khan a dit a thlang a, Jordan phai ram tieng, Jordan ram, ram ṭhatna hmun, leiletna hmun, hlo ṭhatna hmun, beramhai le ranhai ṭhatna dinga ṭha fahran tieng pang kha a thlang deu naw a, Lota khan. Thawfu kan ti hmel khawpin an langin ka hriet a. Amiruokchu Jordan phai ram tieng pang khan an fe khan Bible chun a fe a, an tawl, an tawl a, Sodom khawpuia an tawl lut a, a ti a nih. Chu chu a thaw suolna a pahnina a ni chu niin ei hriet a. Chu chu chun Sodom tieng an tawl lut a, amiruokchu Sodoma khan inhawi taka Sodom ropuina le inhawina chena an ngai lai zing khan harsatna hung tlung a, Sodom lalhai, Gomorrah lalhai le lal pangahai kha an se vela lal palihai khan an do phut el a, an do, an tlansie a. Sodom le Gomorrah lal tak lem hi chu Siddim an ti ruom pakhata khan an tla a. Chu ruoma chun alkatara ang deuin hnak deu el lawng charna ti inla, chuong chu um leiin a ship-in an zuk tlan lut khan a char a, an thi a, sawk thei ta loin an um a nih. Chuleiin chun taka hin Lotan a zuk bel tak el Sodom kha bel tlak chi a lo ni naw a nih. A ṭhatna kha a lo sawt naw khawp el a nih ti hi vawisun hin a thar takin hril inla nuom ei ti a nih. Chuleiin chun ringtu tam tak elin, Kristien tam takin khawvel inhawitirna, khawvel ropuina hnawtin Pathien tieng pang nekin ei ti tieng thlang rawp hlak a nih. Practical taka hriet khawmin, hril khawmin tlangrama umhai, Delhi tlanga dam, Delhi khawpuia dam, Bombay khawpuia dam, Bangalore khawpuia dam, ei fe a, thawkna nei dinga lekha thiem fehai chu ṭha ka ti. Amiruokchu matric khawm pass lo, sin thaw pei bawk ro, lekha inchuk pei bawk lohai kha hotel boy amanih, hotel gala di amanih, mi suoka harsa deuin zuk um a, mani ina nuom pha thaw a, ma nuom pha pha ta zalen taka um thei ding laiin khawpuia an ṭuon a, an fe a, taka chun harsatna tam tak an tuok a. Tu lem hin chu Lotan Sodom khuoa harsatna tuok ang elin, hi virus le hin, coronavirus le hin, tam tak el tlangram tieng panga, mani in tieng panga hung kir nuom an tam a nih. Amiruokchu hung kir thei ta lo, intang, hlaw khawm nei ta lo, sin khawm thaw thei ta lo, intang a tam a tam el an um a nih. Chuleiin chun dit lem thlang hi, Pathien ṭhang loa dit lem thlang ti hi ṭi va um deu ti hi a min ngaituo tir a nih. Chuleiin chun khawvela hin hlimna amanih, lawmna amanih ei zawng hlak a. A ṭhen chun chu insukhlimna dingin zu dam an dawn a, damdawi dam, drug dam an fak a. Amiruokchu zu an dawn a, an dawn, an dawn, an dawn a, addict chun an thisena hin zungzam a hung fang chun chu anni kha zu an dawn ta lem a, anni zu la loin anni kha zu khan a hnuk ta lem a. Chuleiin chun an mawngtam po po an beng tieng panga hung transfer a, an ngal a hung cher a, hratna dang nei loin an nuom bak zuin a ṭhuoi hlak a nih. Chuong bawk el chun damdawihai khawm hi Pathien ṭhang loa khawvela inhawitirna, hlimna hnawt reng reng chu a thaw fuk an um naw nih ti hi ei hriet dingin, ei hriet sa khawm ni sien la, ei hril nawn nawk a nih. Independent hla phuoktu chun lawmna zawngin an tlan vel, sang tam tak hmu loin hlim an inkhelpui, a ropuina hlim an hnawt, sum hlim ang hmu le changtu khawm an nei sawng nawh. Nang ngei Isu nei tlak i nih, chatuon chena ropui le mawi deu deu, hnuoi le vana malsawmna hlu, tiin hla phuoktu chun a lo phuok a nih. Hi khawvel lawmna, lawmna zawngin an tlan vel a, hlimna zawngin an tlan vel a. Krista a hlimna zawng lovin, thlamuongna zawng lovin, khawvel hlimna, khawvel thlamuongna an zawng lem hlak leiin an thaw suol rawp hlak a nih ti hi vawisun hin hre inla tharin nuom ei ti a nih. Reverend H.P. Runremthang chun khawvel tar nene tui um lo chu an fawp a, a ti a, a van dik deu ka ti a hi. Tlangrama chun kut sin thaw mi ei ni a. In khat nu chun a nau a maksan a, lo tieng a fe a. A dang a hung char a, a piin a lo enkawl a. Tui a pek a, tui chu a zawm a zain a du bawk si naw. A ṭap a ṭap a, a beidawng chun a pi chun a nene vui chu an pet tir a. Nene pet na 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 chu minute 1 minute 2 chu a zuk tlai a. Ana chu a tui a beisei a na, a nene ni loin a tui a um si naw lei khan a ṭap nawk el a nih. Hi khawvela hlimna le lawmna le i dang char kha sukbo i tum a ni chun chu hun sawt ngai naw a nih. Tulai actors pahni hun hnai te khan ei chan a, India khawma Irfan Khan a thi a, Rishi Kapoor a thi bawk a. Chu hnunga chun, chu hma dai chun Michael Jackson khawvela inlar em em el. King of Pop a ni ti hiel pa chu lam thiem em em el, khawvela ṭhalai hran a um lo. Khang lawng lawma inlar el kha, amiruokchu kum 50 mi a niin drug leiin a thi tawp el a. Lota chu an tawl, an tawl a, Jordan phairuo ban chun Sodom-a an tawl lut a, chaka chun sietna tuok a nih. Hi ngai khawm hi an hmabak ngaituo ṭhak loin an lam a, hlim takin khawvel chu an pha am a nih. Ana chu an thi leiin ruolin thlanmual a ni lo. Hremhmuna Pathienin a pe ding, tu hi hremhmuna um dai ta ding an na ti ka ngaituo a. Lungsiet an va um lawm lawm de, kha lawm lawma khawvela hming inthang el hai kha vanram chang pha lo, an dit tlang de leiin Krista an chang naw leiin hremhmuna zuk fel ding kha ka ngaituo a. Lungsiet an um de aw ka zuk ti chu. Kum khat lai deu khan Reverend H.P. Runremthang hai Sema Bible College-a an kai lai khan, Senvon tieng hla pawl le kan fe a, rawngbawlin kan fe a, kan fe lai tak chun unau pahni lungdaw hawng dingin an ti a, hawngna kan nei a, an chanchin kan dawn chun chu naupanghai chu khang lai khan phai mi, ramhnuoi mi haiin bomb chang kap an uor khawp el a. Bomb a ni ti an hriet si naw a, thil iemani lung amani ning a ti a, danglam deu a ni lei khan naupang pahni hai khan chemin an sat a, hreipui an tuk a, an hneltu an hnelpui a, an kawl an sie a, an sat an sat a, a tawpa chun an sat puok a. An pahni ni khan an thi ve ve a nih ti thu an hril a. Chuleiin chun hi khawvela ei inhlimpui dinga ei ti, ei indelpui hai, ei ta dinga lulakna, ei ta dinga sietna ropui tak el a nih, ei inhnelpui hai reng reng hi ngaituo inla, Pathien ṭhang lova sukhlim intumna, inhnelpui hai reng reng kha i ta dinga sietna, a tawpa sietna, naupangin bomb an hnelpui ang el mei mei kha ei ni ding a nih ti hi vawisunin ei hei hril nuom a nih. Khawvel thila hlimna um ding ni sienla, ei neka hlim ding an tam. Bible sunga pakhat ang hril ei tih. Solomon kha ropui em em el, lal ropui tak a na. A hausakna khawm ama neka hausa um chuong lo, a varna khawm ama neka varna um chuong lo. Seba lal khawma hieng lawm lawma hming inthang el hi, Seba lal nu khawm khan hieng lawm lawma hming inthang el hi hang feng ka ti ta, gift, thilpek tam tak la fe a. Thil an dawn, an dawn, an dawn a, hung hawn chu a var zie hi a zat ve khawm an la hril naw rawp a ni hi ti a ti ni chu. Chuong khawpa lal var le chuong khawpa hausa ni sienla khawm, a tleirawl lai chun Bible a ziek a, hla hai hla hai a ziek a. Ngaizawng hla ang le thu ṭha em em el. Aw Jerusalem naunuhai, ka ngen cheu a nih. Ka hmangai tak ka in hmu chun hmangainain ka na ni ti lo hril ro ti dang. In lo deu deu el tam a tam a, tleirawl laia hun laia ziek a nih an ti a. A puitling a, voi khat puitling a hril chu, a ziek chu thuvar hai hi an ti bawk a. A ropui em em, tu chena ei kuot tak hai chun la ni rawp a nih. Chu khela upat hnungin a hung hril nawk chun chu thuhriltuhai a hril chun, aw ṭhalai, i vanglai ni chun nangma siemtu che chu hre zing rawh. I nuom ang angin hun hmang rawh, ana chu a tawpa chun Pathienin i chunga ro rel ding a nih a ti a nih. Nisa hnuoia thil umhai po po hi ka lo thaw sa vawng a nih, nuhmei khawm 1000 ka nei. Lal var taka ngai ka nih, hausakna khawm ka hausa, a nai chuong po po hi tep lo hai tep lo an na ti a nih. Solomonin tep lo hai tep lo a ti chu nang le kei vawisuna ei ni lem hi chu hril ding khawm ei nei nawh. Iengkhawm hlimsan ding ei ni naw khawvela hin ti hi. Le chu tieng pang chun lo hun nawk sien la, Lota ditthlang voi hnina. Sodom chu suksieta um ding a leiin Pathienin a vantirko pahni a hung tir a. Lota in an tlung nghe nghe a. Taka chun a mihai chun an hriet a, tlangval ruol pasal ruol chun a hon an hung a. I mikhuolhai kha hung tir suok rawh, kan pawl ding a nih an ti a. Nuhmei a ni ka ring naw a, nuhmei insiemin an hung ka ring naw a, vantirkohai kha pasal insiema hung an ni ka ring a. A dai pasal ruol khan pawl an tum thla tel. Sodom le Sodom khuo suolna hi pasal le pasal inpawl, nuhmei le nuhmei inpawl, homosexual kha a lo inṭan ta dai a ni awm daw ka ti a. Chuleiin chun Sodom suksieta um dingin vantirko Pathienin a hung tir a. Suolna tieng panga chun Sodom chu an changkang hle a. Ṭhatna tieng pang ruok chu hrem ngai khawpin a ṭha hnuoi a nih ti hi. Siem ṭhat thei in ta naw nih. Pathien chun a hriet vawng a nih. An ngirhmun a hriet a. Pakhat khawm sim ding an um chuong nawh. Nau la khawm hremhmuna fe ding. Tu le te thla nawk ni hai chun Pathienin sukbohmang a tum a. Bible chun Lalpa chun an khek ri a nasa ta em leiin hi khuo hi kan sukbohmang ding a nih tiin vantirkohai chun an ti a nih. An khek ri a hre ta em el. Pathien koa khek ri naw panga, Pathien ngaia khek ri ni loin, an suolna khek riin van nghawr tina a nih. Kaina'n a sangpa Abel thisena a that khan, mi fel thisenin van a nghawr a nih ti ni kha ti. Tuta ṭum ruok chu Sodom hai sietna hin van a nghawr ve a, Pathien lo hriet a nih. Pathien kuom tieng khek rawl angin a hriet a nih. Hlimna khek ri chun naw, revival khek ri naw, suolna khek ri a nih. Ka ngaituo a, tu laia Sodom le Gomorrah hieng lawm lawma Pathienin Sodom khuo hi nuhmei le nuhmei, pasal le pasal, innei pangngai dan awm khawm ni ta lo. Khang leia hienga a hrem a ni chun, tu laia nuhmei le nuhmei innei ngaizawnghai, pasal le pasal indit tihai dan hi Pathien iengtin am ngai a ti aw? Hi chen chen hi Pathienin mi hla hi ei chunga Pathienin za va ngai thei lawm lawm de aw. Ti lo thei lo niin ka hriet a nih. Hai en ta u, coronavirus a hung tlung a, Italy ram dam, America ram dam, Spain ram dam, morally corrupted ramhai po po hin an tuor hlak bik a nih ti. Hi virus mihriem siem amanih, natural amanih, a ni ni lo ni raw se. Ana chu ralthuom ṭha nei nei, mi var thei, mi var ram ram an thaw hlain an ṭhang pei a nih. Pathienin nuom sien laia tu laia suolna le Sodom hai suolna kham kha an tluk tawk tak ka ring a. Pathienin za la ngai lem a, a mi la hla pek lem an naw amanih, a mi la hla lem an naw amanih ti hi. Pathienin an suolnahai ei nina hi a mi hriet vawng a nih. Eini chun ei ngaituo naw kha ei ṭawng suok hlak a, lungril ṭha ni awm takin ṭawngbau thlum deuin hme ei biek hlak. Ei lungril a ruok chu thur em em elin thlum deuin ei thaw hlak. Tam tak chun. Amiruokchu Pathien hi lungril entu a nih a. I chang zie, ka chang zie hi Pathien an hnik a. Mi nauhai chu kan hnik tho a, ka nauhai chu ka enkawl dan le mi nauhai ka enkawl dan a inang nawh. Ka nauhai chu zan an leng sawt deu khawma ka na ka sit. Pathien khawma i suol khawma i ṭha khawma i chunga a na a sit ve a nih. Sam number 139 chang 1-a chun, Aw Lalpa, nangin ngun takin i mi en suok a, ka ṭhung ka ngir hi i hriet vawng a, ka ngaituonahai hi hla taka inthawk khawmin i hmu tlang vawng a nih, a ti a. Pathien hriet dan hi thu phur awm de aw. Pathien hriet dan hi mit pahni nei ang chauha mihriem anga ei ngai a ni chun chu ei ngai suol ning a ti. A kan khan a ngai suol ve ni kha ti. Jeriko kul an va thaw a. Kha taka khan kut kim a lo nei a, foreign thil a lo intluk met a. Ana a hnunga Ai khuo chin le ban va hne ta naw khan. A ruolhai sipai ṭanpuihai khawma an ruok an hriet nawh. Israel lalhai khawma an hriet nawh, mipui khawma an hriet nawh. An zong khawma an zong suok thei nawh. Ana Pathien chun a lak lai tak khawm thlalakna lak angel khan a lo chieng, a lo hmu chieng kha lo nia. Pathienin keiin zong suok pek kei che a tia, an hang zong suok chun an sunghai an reng an deng hlum vong a nih. Thuthlung Lui hun anga deng hlum ding ni inla, deng hlum ding ei va tam de. Hmar mipui hi a zat ve khawm ei dam ta ding am a ni ti khawpin umin ka hriet hlak a nih. Aw Lalpa, nangin ngun takin ei mi en suok hlak. Ei le chun buddhi, lungril vervek takin thil ei thaw hlak, plan ei siem hlak. Ana Pathien chun chu a hriet vong a ni kha po po kha. Kohran hmangaina leia ei thaw am a ni, ei thik thusietna leia ei thaw am a ni, tu chunga am a ni, iemani thil tlung ding leia ei thaw am a ni ti kha Pathien chun chu a lo hriet a, a mi dai khal hne vong a ni ti hi vawisun hin hre inla tharin ei nuom a nih. Pathienin vantirko Sodom khuoa, Sodom khuo suksiet a nih ti thu a puong dingin a tir a. A tirna khawm chu in dang ni loin Lota sunghai, Lota ina va lut a nih. Ana chu Lota khan Sodom kha sie el ding khan a zuk ring naw ni ding a nih. A muong em em a. A mak a nih, thuhriltuhaiin khawvel a siet ding an ta, a ṭuoi ding an ta. Khawvel tawp tieng panga um ei ta ei ti khawmin a ring thei lo reng reng. Isu Krista hung ding an hrilna sawt ta a la hung nawh ti zing el. Mi pakhatin article a ziek, mi thiem tak Hmar laia a ziek lem chu ka tiem a, kar hmasak lai el le. Thuhriltu ka nih, Pathien thu awi ka nih, pastor ka nih tituhai le khin Isu Krista hung a ding lem hmet de pei a tia. E, hmet de. Ṭangka hmet hin a um vong a nih. Bible-a le Israelhai khu theichang kunga inthawkin inchuk ro a ti, Israelhai inthawkin inchuk ro tina a nih. Israelhai le Bible baka thil um a, Bible in ṭam ṭhang a ta, hrilpuihai ṭhang a ta, sim ko le naw warning mi pek zing a nih. Novan lawng a tuk ding khan, eini khawm tulai Pathienin chance mi pek zing a nih. I dit lang lem tlang i ta, i dit naw ta chun Pathienin thaw lo i naw ni che. Nova khawm kha Pathienin tuin le a ti ding a nih, lawng tuk ro a ta, an innui lem mei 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 a nih. Tulai khawm in ṭhangthar Isu Krista hung nawk el ding a nih, in ring chuong nawh. Ana chu ring inla, ring naw inla, Pathien a hung ding chu program thul chuong naw ni. Pathien kuta um a nih. Chuleiin chun nanga ditthlanna khan an nghat a nih ti hi, ditthlanna poimaw em em a nih. A muong em leiin Lota chu a thaw ngai dan hriet ta naw a, an hmaw si, a um dan dana chun Lota kuoma Sodom khawpui hi an khek ti Pathienin a hriet leiin, an suol em leiin Pathienin a sukbo ding a nih, a suksiet ding a nih ti khan, e, chuongin chun hmaw ro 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 fe ngei ei tiu, tia nuhmei le nauhai tur sien la, i siem suk suk sien la, an hmaw hmaw an ṭhang el awm tak a na, ana chu an hmaw thei der nawh. Muong chang khan um a, an beidawng a, a hun khan tep ta bawk si leiin vantirkohai khan a kuta an chel a, an kuta khan an chel a, khang khan an phit dawk a, an kai dawk a, khawhnawm thlen an fen a ni chu. An va hei muong cher cher ngei de. Chu taka chun khawhnawm a um lai chun a ni chu, Pathienin i hringna dingin tlan suok rawh, in hringna dingin tlan suok rawh, tlang tieng khan fe rawh, hnung tieng hma naw rawh, kil le kap en naw rawh, ding takin fe el rawh, an hmaw ni hi thupek hi, tiin an hril a nih. Tlang tienga fe dingin an hril a, hi tlang tieng ti hi tulai chu Moab tlang a nih, an hung ti nawk ta a. Lota chun, e, a ni ngei chu ti ti a, Pathien ṭawng chu zuk fe a, tlan el awm ta khawm chun a la tlan chuong nawh. Pathienin fena ding tieng panga a tia khan fe nuom loin, tlang tieng sawn chu fe tlan thei naw ning a, thil ṭha naw takin mi hung nang hlak rawi a ti la ti chu. Pathien neka hre ni awm tak elin, Pathien i himna dingin tieng hin tlan rawh a ta, tlan thei naw ning a, tieng khan chu ka ta dingin thil ṭha naw a um el ding a nih, tieng hin tlan lem ka ti. Pathien neka hmufin le Pathien neka hre lem ni awm takin Lota hi an siem a nih. A dit le a thlang a thlang a thlang a la nih. Eini rawi khawm ni tinin dit ei thlang a ni naw. Inkhawm ding le inkhawm naw ding, Bible tiem ding le Bible tiem naw ding. Sung inkhawm nei ding le nei naw ding, ṭawngṭai ding le ṭawngṭai ruol naw ding ti hai. Ni tinin dit ei thlang zing a nih ti hi a va thaw suol lawm lawm ngei de. Mani chanchin hang hril chawk inla, BTS ka zo khan Sima Bible School-a Pu Darsang le Pu Lalngasang le kan inpa rawng kan bawl a. Chuong lai chun Hmarkhawlien-a assembly a hung um a, assembly-a chun ka ruolhai kha, BTS ka chanpuihai kha, District Superintendent an pek a, appointment an pek a, ordination an pek bawk a, kei ordination khawm chang lo, tawk lo khan ka um a. Chutaka chun hotu lien laia pakhat a hung a, assembly zo chun hung pan a, tu khat i ruolhai hi assembly officer an ni ta a, nang hi ei la tawk naw che a. Thiem takin, hrethiem takin um la, lo hrethiem naw rawi ti kan lau a nih a hung ti a. A zing nawk vela chun layman officer pakhat a hung nawk a, chuong bawk chun a mi hung ti a. E, hienghai ṭawngbau, chuonghai ṭawngbau chu Setanin hmangruo mi hmang pek ni ding a na. Kei hi lainatu bo ka lo ni awm a ni hi. Assembly Council level-a khawm mi ṭhangpuitu dinga mi support-tu ding nei lo ka lo ni awm a ni hi ti kei hi. Pathien rama rawng ka bawl dingin kan pek ka ti a chu hieng hi lo ni ding a nih ti. Ka lungril khan hoi naw em em a, chawm chu ruka iengtin mi tang a ti aw ka ti a. Thla khat vel zet zet ka buoi a nih. Chu zoa chun ka nihai laia upa tak pasal ka rang a hung a. I pain thi chena kohrana rawng a bawl ngam naw ding a ni chun hung hi ban sien la, ordination khawm a la chang naw bawk a. Ka pension ding an ta a, forester ka na, ka pension ding a, ka aina sin a thaw a ding a ti che a nih a hung ti a. Kha khan a mi ka lungngaina kha, ka buoina kha hung suk zuol nawk a ni chu. Ehe, Pathien remti ni tang a ti hi chu chu. Ka pahai meuin hienga offer an thaw hin chu chu. Kei kohrana dit tawkin lu phawi, lu inhlan ngamin ka um ka ti a chu Pathienin rem a ti naw ning a ti. Ka lungngaina kha zuol a, ka beidongna kha suk zuol a, ana chu decision ka thaw hma khan ka ṭawngṭai, ka ṭawngṭai, ka ṭawngṭai a. Ka rawngbawlna tieng khawm khan inhnik lo khawpin ka ṭawngṭai a. Voi khat chu kan nuin, kan nu hin bu a thur a, Father Mikova chair ka zuk lak lai taka chun la chawl naw rawh ti a hung a. Ka lungril chu ni bawk si, a ri um bawk si, vate ang deu hin la chawl naw rawh a hung ta chik em em el hin kan nu ko la chun e chawl thei naw mei ni. Pathienin chawl naw rawh mi ti ni ka ti a. Pathien rawl a hriet ta, ka hriet a nih. Pathien rawl chu vate rawl ang a nih tina chu a ni nawh. Ana chu mihriem dang um bawk lo, kan nu khan a ri um bawk lo, a ri um in a mi bek bawk si. Chuleiin chun chawl thei ding ei ni naw ka ta, chu taka inthok chun a lam rinum le lam intak khawm lo ni sien la. Pathien lunginsietna zarin ka dit thlang loin Pathien dit thlang, Pathien mi kona chu khuoa um dingin kan siem ve ta a. Chu taka inthokin ka ngaituo a, tuta ka ngirhmun ka zuk ngaituo chun, aw, khang lai hun khan lo ṭhang naw lang chu sawrkara. Khang laia ka la ngaituona pakhat chun sawrkar thawktu khawm kohrana roreltu tak tak, thunei tak tak an tam tho an nawm. Sawma khat pakhat peng ka ta, ram thim sum pe bawk ka ta, kohran upa khawm ka ni ve thei tho a, council member khawm ka ni ve thei tho a, standing presbytery, standing member khawm ka ni ve thei tho a, a rawngbawlna hi kul kaia lut kher kher i ma ṭangkai le. Ti khan ka lungril an suol a ni chu. Ana Pathienin a ropui sa san ropui zo sien la. Vawisuna ka ngirhmun hi ka ngaituo a. Hi po po ṭhung ding chun kha po po ho ka lo tuor a ngai a ni ding a nih ti hi. Vawisun hin ka zuk hmu suok nawk a nih. Le Lota chun khaw thite tieng panga fe dingin a ti a. Ana chu Pathienin fena ding tieng pang kha a fe lovin an thawk suok ta a. Sodom meipuia inthok chun an him ta a. Ana chu a tina tieng panga fe naw le khan, Pathien tina tieng panga fe lo, a dit a thlang lem le khan, lampuia khan, a mei kha chi lunga an chang ta nghal a. An phak hla sun chu puk chen an fe ti nia. An tiem chin kha, Pathien a tiem chin kha an tlung naw a nih. Puka khan an hi sie tawp hmak el a nih. A nau nunghakhai pahni khan a upa lem khan a pawl a, a zan nawk chun a naunu a pawl nawk a, nau an nei ve ve a. An thlahai khawm chu Moab mihai le Ammon mihai an na, chuonghai chu a hnunga Israelhai hmelma ropui tak a la ni. Tuhin Moab chu khawlam an um a, Ammon mihai chu khawlam an um a, tu am a hre thei um le. Chuong khawm chun Pathienin, Pathien zui nawtuhai chu a nuom chin chu a sukbohmang thei le ti hi. Chuleiin chun puk baka an chanchin hriet ding um ta nawh, puk chena khan Lota chanchin chu a tawp hmak a la ni ti hi. A le tu Lota chanchin chu chu lo ni sien la, an ṭhepui pa Abrahama chanchin kha ta iengtin am ning a ta, ama kha ni ta thlang am ti kha la en nawk met ei ta. I hril lai ding chun hmasaka ka hril khan telephone-in ṭhenkhatin i hril tawi ta lo an ta. Vawisun chu tirko lenhai hril chen hril ka tum a nih. Abraham le an inṭhe a. Abraham chu, Abrahamin Lota kha, tupa kha, a chanchin a lo hriet a, Sodom khuo le Gomorrah hai suksiet an um vawng a, ral lakin ama le a nuhmei le a thuomhnuhai khawm an lak a nih ti Abraham chun a lo hriet chun an siem sawk sawk a, inchuk thiem mi 380 hai kha ṭhuoi a, an hnawt ta cher cher a la nih. Ka ngaituo a, kei le nang amanih tu ham an lungril ṭha naw tak ni inla chu a thaw fuk, a dit lem a thlang ve a. Jordan phai a thlang ve a, a dit thlang thlang ve a, a thaw fuk tuon chu ti thei ngirhmun Abraham kha ngir a nih. Amiruokchu Abrahamin chuong chun a ti nawh. Mi 38 sipaihai le an hnawt a, an hnawt phak a, an va lak kir a. Lota khawm an sanhim a, a nuhmei khawm an sanhim a, an thuomhnaw khawm an lak kir a nih ti ei hmu a nih Bible-a. Chu baka chun Sodom khanga a siet ding khan Lota chun Sodom ta dingin a ṭawngṭai ti ei hmu nawh. Ama ta dinga hring a nih. Abraham ruok chun Sodom ta dingin a ṭawngṭai a, Lalpa, 50 bek an um am, 45 bek an um am, 40 bek an um am, mi fel 30 bek an um am, 20 bek an um am, 10 bek an um am, a ti a, an um nawh. A dik taka chun Sodom khawpuia khan mi panga khawm an um naw ni kha ti. Abrahamin a hni kha 10 chen a ni a, a nau panga khawm an um nawh. Harsatna hung tlung tak tak ding chun chu Lota le a nuhmei a nauhai pahni le mi pali chau kha sanhim an um a nih, dang po po kha mei le ka chun a thi vawng a, Pathien chun sir der nawh. Noah hun lai khawm khan Pathienin Noah hai sung ti naw, khawvel po po hi a that vawng a, Pathienin a poi de ti naw reng reng. Misuol thi chunga hin Pathien an sir ngai nawh. Chuleiin chun Abraham hi ei hei en a, a dit a thlang ngai nawh, a dit thlang nekin Pathien dit dan, Pathien dit dan hi zui dingin an buotsai hlak a nih. Pathien chun Abraham kuoma chun, i nu le i unauhai le i laibunghai maksan rawh a ta, ram ka la entir ding che tieng chun fe rawh a ta, puk haw te mi khawm a ti nawh. A um dan tak hi invet deu sut a hoi a nih. Ana chu a ringna kha hrat a, khaw ti am a ti nawh, argument a siem nawh, a sel nawh. A fe dawk chawt a la nih ringnain, chu bak chun naw. Nau an nei thei naw a, a nuhmei a ching bawk a, ama tar an ta bawk a, kum 90 mi an ta bawk lei khan. A nuhmeiin, ei suoknu Hagar hi pawl la, nau boa suon mawnga hienga ei nupa um el nek sin chu ama laka nau pasal ei nei el sin chu ei vang nei ding a ni ta. Hagar an pawl tir a, ama remruotnain. Abraham chun Hagar a thu chu lain, ni lo, a nuhmei thu chu lain Hagar chu a pawl a, nau pasal Ismael an nei ta a. Ana chu a hnunga chun Sari le khan nau thutiem nau Isak an hung nei nawk chun an hung buoi nawk ta insung chu. Kha hma ta Hagar pawl la nau an nei el chun chu ti a, thurawn petu kha a nuhmei Sari kha a na. Tuhin Sari-in Hagar le Ismael chu thei dan nawk a ni chu. Kei chu ni lang chu, chu i nangma, nangin maw ka nuom naw sa sa in pawl rawh ta, min pawl tir zet ta, hienga buoina siem chu ka ti el thei a nih. Ei ti el thei a nih. Ana chu Abraham hi chu pa ṭha chu ni ve hrim hrim chu ning a tih. Isak le, Isak a hung pieng khan a nuhmei Sari chun Ismael hai hnawt dawk rawh. Hi mi nu naupa hin ka naupa ro hlaw ding hi ṭawmpui thei naw, hlaw thei naw ni. Abraham chun a ni e ti ama thuthlukna siem a lo, Pathien a la he rawn te ta, Pathienin Sari thu kha zawm rawh a ta, Pathien thu ang chun thlalera invai dingin an thla lem ta nih. A awl naw ding a nih ti hi an hriet thei a nih. Lota anga mani ditthlanna mi ni sien la chu hin a fe naw ding a nih. Chu zoa chun a nau pakhat nei sun Isak kha inhlan dingin Pathien a ti nawk a. Pathien khawm hi a ta lo kai deu am a ni aw, Abraham chungchanga hin ka ti nih. Nei hla hla a ni nei, tar hnung voi hnung a ni nei. Nei nawk ding khawma beisei um chuong ta lo, Ismael nak chu a fe hmang ta bawk. Tu hin inhlan dingin Pathien a phut nawk a. Chu khawm chu thaw nawk tum el a ni chu. Abraham hi va ropui lawm lawm de aw, ringtu po po pa an ti hi chu a lo thlin reng a nih ti hi ei hriet thei a nih. Taka chun Isak inhlan ding an fe chun a naupa Isak chun pa an le hi a thing le thil hai chu ei nei a. Ana a raw ding taka beram hi ei nei naw a, a ei ti chun. Bawia, Lalpan ngaituo ang a tih, Hmar ṭawngin Lalpan ngaituo ang a tih ei ti a chu, Jehovah Jireh a ti a ni kha. Zero point an tukin nau nei ta ṭhak lo ding. Lampui dang reng reng um ta lo. Chu Jehovah Jireh Lalpan ngaituo ang a tih a lai ti thei hi chu a ropui a nih. Chuleiin chun Jehovah Jireh ti kuo hi, Hallelujah, Amen tina le an le. Hallelujah, Amen ti khel ram dai a nih. Hallelujah, Amen ti kha lam zo la ding a nih. Tuta mi ro chu um thei po po ngaituo khawma thil lampui ding um ta lo. Nau pek dan ding um ta lo, mihriem ngai dan a. Pek hla hla a Pathien khawma i pek pa kha inhlan ding a i thaw. A ropui a nih ti hi. Eini ruok chu mani taksa khawm inhlan ngam lo hai ei nia. Pathienin station inhawi nawna hmuna mi tir rawi a tih. Chuongchun chuongchun mi tir rawi a tih, tina ei sip a nih. Le Lota chun Sodom meipui chu pumpel ta lawm a um a nih. Chuong bawkin eini ruok khawm hi hremhmun chu pumpel tel thei a nih. Sandamin um ta. Meka chu a pumpel ta. Sodom le Gomorrah sietna ding chu a pumpel ta, a ṭha. Eini ruok khawm hi sandamin chu ei um ta, hremhmun chu ei pumpel ta. Ana chu kalchawina ei fepuina dinga hin tiem khin ei thlung am? Pathienin nang a ta dinga tiem khin a nei a, ka ta dinga tiem khin khawm a nei a, Pathienin fe ang a ti hmun kha ei thlung dem? Lota hai chun parengin an thlung naw vong a nih, puka an chanchin a bo vong el a nih ti hi. Chuleiin chun sandamna khela inṭhanglenna hi a poimaw de aw, tulai lak chu ei be ruol thaw tu a hin sandamna mi hnawk bum vonga ei reng ei um vonga, kha tieng panga thlarau dangchar khawm um ta lo, inṭhanglenna beisei khawm um chuong ta lo. Kha ang khan ei inthlung khawm el an nawm a nih ti English-in ka zuk hmu a ni chu. Tienlai deu kha chun tlang rama inthawkin fianrial ṭawngṭaina puk dam an nei a. Pathien a inpawl khawmna dam an nei a. Solfa inhla inchukna nunghak tlangval dam an nei a. Tulai chu tlang ram khawm kha, kha hma ta tlang ram ang khawm kha a ni ta naw niin ka zuk hriet a. Chuleiin chun sandamin ei um hi hun tawk el am a nih. A ringna kalchawina hin fe pei dinga Pathien a tina tieng panga chun ei fe thuoi el a awi am ti hi. Mani ti te sang el rawm a nih ti hi ngaituo dingin ṭhain ka hriet a nih. A point nawkna dinga chun hratna, hrat nawna inthawka hrat taka fena. Nang khawm i hrat naw, kei ka hrat naw, ei hrat naw vong el thei a nih, ringna kalchawina hin. Ana chu mi hrat naw ei ni kha, ei umna hmun ei um zing el zing zing te khawm hrat chuong naw ngai ta. Kha hrat nawna inthawka hratna fe dan ding hin ti nam ning a ta. Ti hi tirko Paula inthawkin hang inchuk met inla ei nuom a nih. Tirko Paula a piengthar chu eini lai ngaidana chun chu first class ei ngai a nih. Var sun tluka ni thum zet khawm hmu loin a um a, ni thum le zan thum fak le dawn khawm a nei naw Bible a ti a. A ropui em em a testimony a piengthar dan hi. Ana kha laia chun Thlarau Thienghlim a ni si pin awlsam takin tlung zutin a fe chuong naw a nih. A lam hraw khan tak em em a nih. Ama a nun hlui le nun thar, mihriem hlui le mihriem thar insuolna kha a nasa ve, a nasa ve ni chu. Chuleiin chun ama chun Rom bung 7 chun sin ka thaw hlak hai hi a ngaina ka hriet si naw a, ka thaw hlak hai hi ka thaw Nuom zawng khawm an ni si nawh. Ka thei dan zawng tak chu ka thaw lem hlak a nih. Mi rimsi ka va ni ngei de. Hi thina a thil dana inthokin tuin am mi sansuok a ta a ti a nih. A rimsi tak el ama nun hlui le nun thar, mihriem hlui le mihriem thar kha suok dawk ding kha, i pieng thar sina khan chu la pieng thar a, pieng thar ding khan a harsa em em, Setanin kha ram kha pel ding khan a min ro a. Ei zuk pieng thar san dam ei ni hnung khawma thlarau rama inkhal lut ding kha Setanin mi la dang nawk tawp a nih ti hi. Insuolna men lovin tirko Paula khawmin a hringna hai an suol a. Ka taksa hi ka hnik ta ta, ka hnik hram hram hlak a nih ti a nih. A thaw hram hram a ti chun chu a awlsam naw tina a nih. Eini ruok inthei ruoi pei nai naw a, tiem hram hram, ṭawngṭai hram hram, inkhawm hram hram, thlarau tieng thil ngaituo hram hram ei pei nawh. Mani thaw suok ram ni lo, pulpit sermon-a inthoka inchawm thau ei tum a, hi an dik naw nih. Ana chu tirko Paula hi hrat naw taka inthokin ama le ama a nun ram insuol tak pumin a fe a, nisienlakhawm a suok dawk a nih. A tawp tieng pang lem chu ka ta dingin hring hi Krista a na, thi khawm hlawkna a ni ta, a dang hril ding a tam. Lekhathawn khawm a ziek rawn tak a nih tirko Paula hi. Thlarau rama khawm a pal inthuk tak niin ei hmu Bible-a chu. Ana chu awlsam taka la kha pa ta kha a lak a ni bik naw ni ti hi ei hriet nuom um ka tih. Voi khat chu AI, Assistant Inspector of School, Pu Rolen kha thau divel hi a nih a. Ni khat chu Lamka khin a fe a, Lamka fe a. Modern tailoring hai ning ka hriet, kekawr thlawn an thuitir tum a. A lakna ding huna khan la dingin a hang fe a, la chep lo. Iem a tia tu chin china la chep lo cheu che tia. Tawk rawh pu, i dung tieng nekin i khang tieng kha sei lem a, kan ring hla a nih ta, a phing an bel ta lo kha. A zuk inkhi ṭha pek a la, a dung tieng nek khan a kawng tieng kha lo sei lem kha lo nia, kha khan an la thui ṭha chau chu. Kuva kha duh em em el a. Kuva kha fakna hre ta lo a, a ek khawm kha a sen vawng a, vawk khawma an duh naw an ti a nih. A thau bawk a, ni khat chu a tlu a. Mi hmu hma hang tho vak a tum le tho thei ta lo. Inse zo lo chu, in lam khal a hang tho vel tum kha tho thei ta lo. Mi'n an hmu ta lo lo bawk a, la hei zal hadam law lawng ka ti e tia. Tulai khawmin ringtuhai hnungtawl hi compulsory le. Compulsory naw, intawl ngei ngei ding tina an chuong naw. Amiruokchu hnungtawl ei ni khawma, la hei zal hadam law law ei tum nawk hi ti buoi tlak chu. Tho vak tum ta loin. Sam number 37-na chang 23-a chun, Lalpain mihriem chu a fena dinga a ṭhuoi hlak a, thlu sienla khawm thlu let der naw ni, Lalpan a kutin a chel zing a nih, a va ṭha de aw. Thlu sienla khawm thlu let der naw ni, eini chu thlu let der ei tum a, ei testimony-in hmang rak khawpin Sodom tieng Lota ang khan ei intawl lut a. Mi khawma mena an le testimony ei hril a, a piengthar naw am a nih, hi a um nawk a, an ti, eini khawm ei buoi ta. A thara zawng nawk pei a hung ngai a, a pangngai a ni si. Ei intawl thlu law law, a la hei zal hadam law law tum hi thaw suolna a nih. Unauhai, tho vak ei tiu a, siem ṭha mei tiu a, Isua hratna innghat la ṭhangpui a ti che tieng khan, mani theina khela Isu theina khan hang fe inla ti hi ei nuom hle a nih. Thuvar bung 24 chang 16-a chun, mi fel chu voi sari thlu sienla khawm tho nawk hlak a tih. Thlu ngei ngei ding tina ni naw, sienla khawm ti a nih. Voi khat, voi hni, voi thum, voi li, voi sari chen lo thlu ni la khawm, mi fel tak hringna nei i ni chun, thlu nawk, thlu sawng ta naw ding a, tho nawk el an tih, a ti ti Bible-in. Thi chena tho nawk ta lo, thlu sawnghai hi ieng mihriem am ni tang an ta. Ringtu indik tak a ni chun unauhai, unaunu, unaupa, nunghak tlangval. Ringtu indik tak a ni chun chu lo thlu pang pa ni la khawm, Samson khawm a thlu nawm, a hratna Pathien a pek tir nawm, David khawm a thlu nawm, ana chu an lo thaw suol a nih, Pathien tieng an sim nawk a, Pathienin hratna pek nawk a lan nawm. Ka mi fel chu thlu sien la khawm thlu sawng naw ni. Voi sari thlu sien la khawm tho naw ka tih. Le, chuonga chu hrat nawna inthawka hratna a tienga fe dan ni sien la, a point tawp hmatak dinga chun, hratna inthawka hrat nawk zuolna tieng panga fe dan ding inti lam ding a ta. Entir dingin Joba la ngei tih. Pathienin Joba chu mi fel, mi tlung, Pathien ṭi mi, suol hmatsan mi pali a ti a nih. Voi khat chu TV-a thuhril, local channel-a thuhril ka ngaithlak a. Joba hi mi fel, mi tlung, Pathien ṭi mi, suol hmatsan Bible a ti a chu hieng lai hin Pathien a ringna la nei naw a nih. Tulai ṭawngin piengtharna la nei naw a nih. Kha hma khan nain ka hriet che a, tuhin chu mitin ka hmu che a nih a ti hin a piengthar chau hriet chieng chau a nih a ti a. Kan pawm dan a van ang naw lawm lawm de aw ka ti a. Unauhai, mi fel le mi tlung chu mihriem nina a thei a nih, mi fel khawm i ni thei, mi tlung khawm i ni thei. Ana chu pahni dang hi che, Pathien ṭi mi. Mi piengthar lo chun Pathien an ṭi hlak a. Mi piengthar man Pathien ei ṭi naw ka ti thaw hla ni hi te. Suol hmatsan a la ti nawk a ni chu. Suol hmatsan lova rawngbawl hieng zat zat um laia hin. Suol hmatsan mi chu iengtin am piengthar naw um thei ta. Pathien khawma a sung em em a, Setan kawla ka mi fel Joba khu i ngaituo ta hlak am, ama khu aw, mi fel, mi tlung, Pathien ṭi mi, suol hmatsan mi a nih, a ti a, a chapopui a nih. Vawisun hin Pathien nau i nina hi Pathienin sir a ti maw? Pathien nau ka ni, rawngbawltu ka ni, Pathienin sir a ti maw? Khu khu ka rawngbawltu a nih mi ti ngam a ti maw? Khu ka naupa, ka naunu a nih mi ti ngam a ti maw? Ei ni ro hi ti inngaituo inla nuom ka vei ti ngei de. Le, Setan chu mi var ve ti kal chu, nangin malsawmna i pek a, khang laia malsawmna hausakna chu ran ruol tieng pang a nih. Mal i sawm a, in le lo hai a, buorip takin i sie pui chu nangin tin am hril seng a ti che a. E, i nuom le thaw ta la, tawk ro, i nuom angin. En sin ro i nuom ang le. Pathien a ti a nih. A va awngpui lawm lawm de. Ropui tak la thuhriltuhai, revivalist hai, crusader hai, pastor hai, ka pastor chanpui hai. Pathienin khu ka pastor chanpui, ka pastor a nih, ka rawngbawltu a nih ti ding khawpin mi hmung a tiem ti hi ngaituo um tak el a nih. Taka chun Setanin dit tawk a nei bei ve a. Bawngchal tuok 500 le sabengtung 500 hai kha lo an thlet lai sabeng mihai hnunga an la vawng an naw pu tiin pakhat a hung ko a, thang ko dingin. A la hril an thuk phut phut lai khan pakhat a hung nawk a. Beram chal, beram ruol 7000 le hai kha vana inthokin mei a hung tla a, a kang fai vawng a hung ti nawk a, inthok lup lupin. Chuong lai zing chun la fe hman lovin pahni khan pathumna a hung nawk a. E, chu chun le pu, sanghawngsei 3000 hai kha, i sie lo hai enkawltuhai le khan Kaldai mihai hnunga an hung lak ri pei a nih, an rut ri pei a nih. Hung ti nawk a. Khawm chu la tawp lovin pakhat a la hung sa nawk a. I nau pasal pasari hai le i nau nuhmei pathum hai kha aw, a upa tak in an hung a, hieng fak le dawn in sukhlimna an nei lai. Thlalera inthokin thlisie kawlkil lian inthokin hin a hung a, a hung mut a, in chung kha hawk a, a del a, a del hlum vawng a nih, nau nei tawn a hung ti nawk. Kha khan chu Joba ta ding ka hnuoi beisei nei hniengin, mitthli tla sien la khawm ti kha sak a ngai ama hla ding kha a hung ni awm ta nih. Chuong khawp chun Setanin a ithawn a, amiruokchu a tawi zawngin Job chun, ka nu phing sunga inthokin saruokin ka hung suok a, saruok bawkin kir nawk ka tih, Lalpa chun a mi pek a, Lalpa chun a lak hmang nawk ta a ni chu, Lalpa chu inpakin um raw se. Lalpa inpakin um raw se tina hmun chun naw e, unauhai. Ei ni rawi chun inla. Pathien malsawmna ei ti hi, Lalpa inpakna hi, ei nauhai iemani an inziek kai pha tan le, thawkna amani unau pahnina amani an nei pha tan le, malsawmna ei nei pha ding Lalpa chu inpakin um raw se tina. A kiem zawng tieng panga chun Lalpa chu inpakin um raw se, ei ti thei naw hrim hrim a nih. Kei khawm harsa ka ti ding a nih. Ana Job chun chu, chu mi pa chu maw piengthar lo ei sie ding. Ana chu Setan chun a hun tawk a la tiin a va mak lawm lawm de aw, Setan khawm hi vun aia vun. A thil nei chau ei tawk a na, tuhin Pathien kuoma chun a thil nei chau ei tawk a na, ama sang ngei hang tawk ten la a hrilhriet naw tak che la thil tak. Pathien khawm chun a la ring zo ni naw ni chu pu chu tuor zo ding chun. I nuom anga chun sawisa rawh, Joba chu. A insawisak a, a kepha inthoka a lu sip chenin khuoihiin an pantir a. Ṭhung khawm ṭhung thei lo, zal khawm zal thei lo. Hril ding am hril naw ding am ka chan a, YouTube-a ei unau Hmar pakhat a hnung tieng an hung suklang a, pan nang ngawtin a sip a, a pumin pan nang ngawt, a nuhmei chau naw chun tu khawmin an enkawl thei nawh. Ṭhung khawm a ṭhung thei nawh, zal khawm a zal thei nawh, bawkkhup khawm a bawkkhup thei nawh, um el a nih. A damdawi em ning a ta ti khan hung thaw kha, in hmu el dim. A va rim sik hlak de, kha taka chu ka ngaituo ding, Joba ka lungril a hung a ni chu. A pumin ama khawm kha, khuoihli te la chu, aw, khuoihli hi chu an thak na na, a zie um e. Hrilfietu an hril le chun elephantine a ti ni. Sakei vun a ni lo. Sai vun anga ngarin a vun kha a hung inzuor a. Kutta hienga hut khawm khan an thak kha a pawt a naw a. Belpui harin hieng a thaw a, chu chun an hawi a hriet chau a nih. Vut laia a zal a an ti a, vut hi a al a nih a. Kha a vun le vun inkara a hnai put hai kha vutin a indep khan a inhawi a ti tawk chau a nih an ti ni chu. Chuong khawp chun Setana hi buoi a hi sawisak a na. A rapthlak em em el a nih. Chuleiin chun a nuhmeiin a en hla chu ning a tih, nuhmei lungril ta tawk chu. A pasal a en hla em em lei khan, i Pathien chu inphat la, hril sela, thi el rawh e, khai, a ti hlawl a nih, a nuhmei khan. Ana chu ama chun nuhmei vet angin maw, i ṭawng suol el ding. I ringumna chu i la chel ding ding el ding am a nih. Pathien chu hril sela, thi el rawh, a ti a, Joba chun. A ni e maw, bek bek ta lo e maw, khawm a ti chuong naw. Nuhmei vet thu hril angin i hril a. Pathien kuta inthokin thil ṭha ei hmu chun thil ṭha naw khawm ei hmu naw ding am a nih. Rinum ei ti dan chu a pek ni khawm kha thu si, ṭawng sien phur hiel khawpin a um a nih. Hi khawm hi a pek ni ṭawng sien phur hi suol ta hrim hrim anga ngai el thei. Khawvel hin nau fara mi vakvai lo pek naw law law kha ni lang chu aw ti rong rong hin tam a nih. Joba khawm hi harsatna hai po po hang tuor inla, eini iengtin am ei ti ding, Pathien chu hril hriet nawh. Ana chu harsa ti ve em em el a nih. Pathien le an insel a, ama khawma ṭawng sien phur a, a pekna hai dam nasa taka la tuor hnung khan a mual suok hnungin, bung 22 chang 5 kha en chun, na a hrietna chun nangma chu ka hriet ta che a. Tu ruok hin chu ka mit hin a hmu che a ni hi. Chuleiin chun kei le kei kan thi ta a, kan sir a nih, kan sir hin repent am a nih ti a ni nawh. Presupposition, kha hma Pathien a lo ngaidan a sawngtu neka nasa lemin. Ei ti ta kha, Sheba chun a va fe a, Solomon kha a ngaituo nekin a lo var leiin, a zat ve khawm an hril naw ti ang el khan, Pathien a lo hrietna kha indik sien la, indik tawk sien la khawm, Pathien ropuina a neka fe lema ei hmu hin. Na a hrietna chun nangma ka hriet ta che a. Tu ruok hin chu ka mitin a hmu che a nih, chuleiin chun kei le kei kan thei ta a nih, a ti a nih. Harsatna hi Pathien mi hmu fir tirtu a nih. Mihriem chun chun hawina lampui ngawt a nih, National Highway-a fe ei nuom. Ana chu kha Pathien ṭha ti naw, ti zawng a lo ni vawng nawh. Harsa hmuna hai khawm Pathien a min thla chuong nawh. A rinumna khawm a min thla chuong nawh. Vawisun hin hrat naw tak ei ni khawma, hrat nawna inthoka hratna. Joba anga mi piengthar, mi fel, Pathien ṭi mi, suol hmasan mi. Rongbawlna zing tirko khawmin thei, tirko lien khawmin thei, pastor khawmin thei, Crusade le game thawtu khawm i nei thei. Hratna inthawka hrat nawk zuolna, hmuna inthawka hmu fe nawk zuolna kha ei la ṭul pei a nih ti hi. Chuleiin chun mani ditthlangna hin Pathien an thlang ei ta, a rinum a ni khawma, a rinum khawma, a rinum ang anga pal thlang dingin Pathien lampui thlang inla ti hi ei hei dit em em a nih. Chuleiin chun vawisun hin ei umna hmuna inthawkin thlan suok seng ei tiu. Zu dawn hlak i ni chun tlansan rawh. Drug thaw hlak i ni chun tlansan rawh. Hnungdawn i ni chun tlansan rawh, tho rawh. Rawngbawltu i ni chun rawngbawlna inthawka hratna inthawka hrat nawk zuolna tieng pan fe dingin thlan ei tiu, thlan suok ei tiu, ei hringna dingin thlan suok ei tiu. Tisa ram ei um sawt ta lo ta, thlarau ram tiengin thlan ei tiu ti dam hi ei fiel nuomna a nih. Khawte pakhat ei nunghak pakhat a um a, a hmel chu lingmil lo fu tel a. Ana chu a tak ruok sin chu a hmel en ang kha a ni naw a. Chu nunghak nu chu khaw danga inthawkin tlangval pahni an pan hlak a. A tu lem kha amanih a ngaizawngtu lem kha lo hriet naw ding a na, an ruk a. An thawi, an thawi a, an khuo an tlung tawm chun nunghak nu chun a tu lem am e ka zui ding a ti ta. A pasal ding khawm hre loin a tu lem am e ka zui ding a ti. Vawisun hin tu am a na i rawng i bawl ding, tu rawng i bawl ding a, tu am a na i zui ding, i zui lai kha tu am a na i hriet chieng. Mani pasal ding khawm hre loa zui ringawt. I fena ding, i tlung ding chin khawm hre loa zui ringawt. Voi tieng panga fe ding am a nih, chang tieng panga fe ding am a nih ti khawm hre loa zui ringawt. Chu mi hre am a ni chun i la thaw suol ding a nih ti hi. Chuleiin chun hla ka dit em em el pakhat. Aw ringtu, tu nge hruai ṭhin che? I nuna tu nge lal ber le? Pathien ṭhuoi thei dingin inpei rawh. Aw ringtu, tu'n am a ṭhuoi hlak che a? I nuna hin tu am an lal tak a na? Pathien ṭhuoi dingin inbuotsai, ṭhuoi thei dingin inbuotsai rawh. Ka nuna hin tu am an lal tak a na? Tu'n am a mi ṭhuoi a? Tu am ka zui a? Ka dit lem ka thlang am a nih ti hai ṭha i nei hriet em em a nih. Hi hla hi, hi thu hi a hla sak dingin unaunu Hosanmawi ka fiel ni sien la. Chu zoa chun ei hotuhai um deu thu pa vawisun hin lawm a um a. Ei Finance Secretary Reverend B.L. Sandamin Hosanmawi thu hril zo pha ta le benediction hril sien la, chu chu ei ṭinna ni sien la ṭhang a tih. Pathien hmaa lo kun ei tih. Lalpa kan Pathien, kan Pa vana mi, kan chunga i ṭhatna hi tiem seng lo, vawisun chen i suklang nawk a lawmthu kan hril che a nih. Khawvelin hri inleng COVID-19 buoipui huoi huoi a, thla invai thlaphanga inrum tam tak an um a, mi tam takin thina an tuok bawk a. Nisienlakhawm kan chunga i ṭhatna suklangin vawisun hin a buoi tam tak an um lai zingin a buoi naw pawl le, a tuor tam tak an um laiin a tuor naw pawla i mi siem a lawmthu kan hril che a nih. Hieng ang a ni lei hin, kohranhai lai khawm, lungril hadam taka inkhawmna buotsaihai khawm, remchang nawna lien taka um leiin, inkhawm thei loa umhai khawma Pathien thu mani in hmun an lo ngai thei dingin, Ministry Board chun rem a ruot a, vawituk i siehlaw Reverend H.B. Hluothang a suk a tunga i hnung zuia rawngbawla i lo hmang hlak, vawituk khawmin a thar takin i hmang leiin lawmthu kan hril che a. I thu ngaituhai ama fe thlenga, hi online service fe thlenga thu hriltu le ngaituhai po po kuoma a tharin mal hung sawm rawh tiin kan ngen che a nih. Vawituk inpakna la kan ngaithlak khawm kha kan thuhril len zawmin, aw ringtu, tu am a ṭhuoitu che, i nuna tu am an lal taka, lal thu nghak lovin i dit danin a lo fe hlak am tihai dam ropui kan ti em em a. Kei le ka unauhai po po ta dingin malsawmna kan nun siem tharna hung inchangtir rawh tiin i lunginsietna kan ngen che a nih. Gentile-hai chu lunginsietnain, aw zaidaw thei takin en hlak la khawm, nangma hre loa, nangma thu ngaisak nuom loa umhai chu inzaum taka an um khawm i phal thu dam kan hmu a. A naw le mani nuom dan dan an um khawm i phal hlak thu kan hmu a. Pathien hre nuom lohai chu, aw Lalpa, an nuom nuom chibai an buk a, an nuom dan dan an um khawm i phal hlak a nih. Chuong ang chun i zangaina, i lunginsietna vawisuna kan i dawng, kan i chang hi Lalpa, ngaisak ṭha nuom lohai chu ensan le enliem khawm kan la tuok thei a nih. Chu chu khawvela ding le chatuona ding khawma thil rapthlak le ṭium tak a nih ti hi thungaituhai po po khawma lo hre thar thei dingin ṭhangpui rawh, malsawm rawh tiin i lunginsietna ngenin kan hung inhlan a nih. Thuhriltuin a thei tawpa hung hrilhai kha nangin sukpung pek la, thungaithlatuhai khawma malsawmna tam tak el an lo dawng a, nun beidawnghai khawma, hrat ta nawhai khawma hratna an chang pha theina ding dam, hnungtawlhai khawma Lalpa tieng nghaa an inlamlet theina ding damin, a naw le hrat taka rawngbawltuhai khawma a hrat nawk zuolna an hung chang theina dingin malsawm rawh tiin i lunginsietna kan ngen che a nih. Aw Lalpa, hi program la fe pei ding khawm i kuta kan inhlan a. Hi online service fe thleng hin i nauhai le i siehlawhai, i mipuihai chu be zing dingin i lunginsietna kan ngen che. Tuhin, ei Lalpa Isu Krista mi lunginsietna, Pa Pathien mi hmangaina le Thlarau Thienghlim pawlna, ṭhuoina, keiharna ditum tak el chu online service fe thlenga thungaituhai po po le hi laia rawngbawltuhai po po kuoma tuhin le tharin ei renga chunga hung tlung pei raw se. Amen.